Hobar di acara kang idoli hadoli pukau tanga ulaun buhagordang dihami bona dia suhuto parjolo hami marsatawi tuhamuna surena liat nalulu asa totong sisa datangiak kita mabuan ditohani ulaunon amang nawalo nami adalah songamita kiri hami amang parjolo hami ala sisa datangiak kita horo pasahator jalan ditanyang ngamen no hobar diulot tasadarion roho amang siani nio pita-pita nami amang asata kaso mar aduan amang nawalo nami asa jong-jong tua debata di saorina saulonon adu-adu amazo tua mata namar tua debata nunga sahat dia luar hokka bang kamatana martua di bata di pasu-pasu mahami saluna namar ula-ula marboru popara di pusar barita nang di hal namar hangi popara di putar di huta asal ia mapanggawian no tujuh kamang di bartotong kami juga kesatiknya numangi no mahami asa ditorangi ditanya kor raja naliat nalulu bay namang alu-aluhon ma tu raja naliat nalulu Jalonon nami mayamang dina orang loya panironya kahanami ditironya karaja naliat nalolo diang boda na suhuton tuhat tangan masuk-masukan atong abang perduan pergotsi asa maminta hami tuhamuna alu-alu ama tuhamang tu panggong gomi na takas di luato gabe-gabe mempergusi kami si oras-oras takas mahami itu naolo rohani paret tahun naolo di pareta di ulau na serma tua masih tiroan ima pairon nami atong abang perluan perkot gabe asal bagi rohami di godang mula-mula baik nama ma takas godang mula-mula panggilan nami jalan di oleh orang perkusi nami di godang mula-mula na bagi rohami asama-sama amat tanah bertua di bata marmula gane marmula horas di anak doh di bor tudik cari nanengro di budian ina tau purni warong asa di jalo Tuhan tasumpa nami noai abang nawalo nami baik jamang di hami godang sompai Elekto merlepita kami warsop batu jolo yang kena tujuan nabi luwai batu jolo ni raja ni hula-hula nabi ina mangulau senario nakamang namalo nabi asal ia mapanggabi lihat perhorasan oloi mapangiruan nabi maperusin nabi bang di hami godang lihat
kedua mami itu Tuhani, lihat mapanggabian, lihat parorasan, lihat anak tubuh, lihat baru tubuh, tutik kiari nanengro, di bopara di besar wanita, dubomi di boda dia suhudon, bopara di opui murni. Anggora masih sabi-sabian, masih ulos-ulosak kita nabudari, nungasi kop betapa saat. Jesonari. Kita salur na dubomi di hamuna reja di udah nami di parnakop di matanya Arion. Anak tekas do di leo kamu dikit habi. Ya cuma saya sangat begitu habi di lain hamu. Ya anak komuna mardo mutusina kerja nabi. Di haroron nami di percong-cong nabi di son akak ya anak komuna. Ima di pertuan di inang na saurun na tuan. Sakap do di roh nami ikut tekas dohamu sopa-sopa nami si raja ni hula-hula nami di do na dua-dua tung holang tangan marsopa pe do pasapuluh sana si bajujung di do na dua-dua dak sakop puluh na susakut jadi balia dak sudat adat do uhum akar raja nami tuk pe si patupan ni anak komon susah dia. Jadi waktu Raja Nabi, badai marohamuna dinama calo haroronan. Jadi langsung mati. Abang pada nami nama lo materias nama lo nami. Sepasok buuas do sebab bosor nama le. Dak situli-tuli dak situlo-tolo anak sauda kon gak takas di motor. Ayo puri Nabi sekuh Raja nama lo. Sepal serani nama dua perguruan di posok. Takas nahami la marsopa hula-hula namel asaga durma saderi na pura satoga di durma daina di tolong nama tahuna baik tabang ma arang-arang dari arah tortor na tortor toga.
Martang yang daham tu dekat dikuatkan, anjir tu arna mangyut, tu dana, nabu terpatu pahami para rukun ham, sudah nabi, asal agak mana mahakuk dulu berlebihan. Oh, sahabat kerja nabi nama jaluk, tu dana nama dihami anak komunal nama. Gabe mamang baru. Nihutur dakadakam, madid di ebing-ebing. Manot terhami hula-hula muna takas samuro borunami manobahami takas mardamak kibing tanyangami dopa tuata gabi mana nula muna sinur na pinahamuna tuoras na musaluh na nakonami ya mga ludi parkarijo pehamuna saluh na dapotan maya katwakarin na nangro ya dapo mariam nasa tuwa nana masaluh nami anakon nami nasa tuwa boru mahaw saluh na amang boru molorok leng amanok bahula-hula na manang nasa wadiya pe sabi-sabi nami pasaton nami mga tuwamu amang namalo nami Sakta, sesuatu titik daw 11 bay 18 11
tu acara tahun ba marihami hasahata do sitiui nomor hula-hula marbol. Oras majalagadi kita selalu namain bisau nasa paragundong untuk kaya kita selalu anak nami gawe ha takas sa wadlaw binigay ihami nasa paragundongan ngarapot sa mga dua ay oras balik laut bersama hasil masal ado suruhan Malutuk sara sulok pangarok pagwa sulok pogi malutuk sara kami matupok kata. Sulingo pa sa ating lauli. Tuhamu po rin. Gabi rasa rin. At tong ngait pa nga. Sulok namin. Oo lang. Ilok na tuwa. Sukot kong lahat. Tobok. Ngait pa. Manok kong mahang. Ipagdongdong namin, ibukong muna. Ngait tuhamin, ipagdongdong namin. Isoditongan nga lang ang diaktaran na rin. Pangatkaranya, pangatkaranya boleh. Ginagong kami itu selalu nasa paragundong pura petang. Petang semua ayat ini. Na dua-dua na tahamulah. Marita imanuk kumahami raja nami yang dan dari bonan yo sumido. Asa takas purba takas pola takas mahami manuk takas mahami nomor dua-dua. Lihatani na rin kan. Sige yung itingo sa paragundong pangiraw hasil ng duwarot. Itulah tapar kita bahasa ini. Takasma dapatar dengan bahasa Janami kusinar hami marataran nabidam. Tutoma tongani alaman na marapang na marjualon. Nata adu bitakas di bagasa tikyon. Raja nami raja ni aruli. Nasadario mabenota adat pertua nila tua-tua tau dia ada khabata kotai. Pasahaton ada karar nami tu amuna ka nami nomor pertubu tu bariban nami narong di luar tahun nang tura jani ula-ula nami asa sisa datangia kita ahang mabuan si ulot tadi bagasa sadarion ya takas mamanuk raja ni ahang nami ima hatana ima buah-buahna raja nami gabe majalah horas anak surut nami di bagas sadarion ima marhide nama dua dulu mahatin ina natahawalo biarin asal pui di bagasa sadario di pernak ni matanario mahapin itu disinar hok kamu mau martongan alang pergi tiap itu cuma miroh tujuat tapar dengar basai asa disinar hok tuhat tamak tau dihamu nasa hasulu tumbuh lima anak kona ima panggabian parang korasan jalalas di bagasa sadario mahapin Patarot talay mana tuwing anak para dia ng pagsabog tunan. Ina marhite ka doon natin, lilit na marsusi. Do marhite sinin si tayo hoti. At to, isalo tuhat talay mana di siya muna. Gaya parjakpar duhay ulat sa liring-liring na. At to, tangyang mahami tutuhat tapar denggap daw sa'yo. Ginagaylot talay duhay Marbatu natin, asapil magtok-tok kibo, bawin-bawin pagsarawan. Pirma tok-tok din itu kinanang raw dipugian yung laut pa sa dayon. Luju-luju nagtang di hamong dala ni Patsamotan. Dala na ilaut tang natiti. Turihin na marsusu. Saya di pas-pasu tuhat tama di naugabi hamong di tinggal hon. Yung natutuaw. Saya ugabi hamong marsusu mari hamong tuhat kati kinanang raw hagabiyon. Marsusu kamuraw. Marsusu at kapasipasu sila suwerohay. Dala na ilaut tang natututu siru si Pailahoti. Asalo matok padalaw ni salo padalarin kan dihamu na sa hasil ko lumobi na diplok pari na dua-dua wala begitu laos dihamu madilagas sereyong mahabe patupaut tamane dua-dua martua at habat-habat tay imari namang garagok kang dilapasikopon ari-ari na dua-dua taon tangyang tanay at tutuhat kapartinggal basay go marihamu pasu-pasu sila sinirohay pasahatong itu hatta pernegap basay titik kinanan ko dipugian ni datuhatta na taaru-aru. Atau martam yang mahami itu hatta pernegap basay dihamon sa luhuk na nasa hasunitong lubo bima di pinagparang dinaugari hamot tok sa ditabay itu hatta mahagabi yun.
Molo tingarong nagtikina marah sohotan. Dihamu nasa suhutong saya di pasukan Tuhan tama kiramat tong labok na sirok tak utong gina. Jalai burmagorang matong dihamu akka na mek. Tupestar rama dihamu akka na sekolah. Ya na mga luluy siluluwa ka mo jupang matong na luluwa mo. Jangan dapat matong na jinalahan mo na. Yang tanaw pare juga sama tuhakta. Asa markada sa magdolok. Perjual minal dua tahun. Hidabay na maatong. Akka sila siroha mariti pangkat. Si pasahaton ni tuhakta tuha mo na. Atong saw-sawran namin maraw at ang pasa. Asa ditang laro niris mato ako man na sumaraw idol iburbay-tuba. Hidabay ninaong sinalaw mo na. Martangkiyak kami tutuhakta. Asa diret tuhakta ngalihan mo. Anak ng Diyos turot. Sahat yat tong dongan mo. Tunasa urbay. Mati tuwa sa garga. Tiang rumah bergat yang disobo. Nungagabe jala sigat jamu moron na tuwa-tuwa tau. Yoloy tuhat tanda pangiluata. Sayang gabi ang mahangatok sa luhuna. Jala uka jangan mau murmuna. Akka yang akong naman na piloparan of puso. Matutuwatok sahat na solo sahat na tuwat tiang. Nunga sahat isinarok kamu mertongan alaman. Ina na tuwa-tuwa tanda tahawulong yung. Tuwakari naman yung tilipulian nila tuwa-tuwa tau. Sahat na muhoran. Sahat na ganda. Ima songo lima pertuas kami na sa pertuntungan. Upah sahat kami maku kami pertukon. Dari sang lima, dia pernah dia sebuto. Di surena jinomuna na ginokamuna ngadi sok kami jongjong. Molosada behami pasahaton hata nauli hata pasu-pasu hamuna. Yoga itu matanya ngadi sama pasu-pasu hamuna. Matutu raja nami. Kami di nok takas wado behami di sinar hamu. Imana tua-tua muna opubur di boron nong sormotor. Kami bertanya ke mata di bata. Asa dipudi di inang natua-tua mulon. Basa tu hata dola tanya ngani. Cuba di hamusong ni dokon ni hata bata. Mana mupasa dia putas di dola tubuh. Bintang naroberisto pun nasobolok di dolok ngapur batua. Dipudi ni natua-tua mulon. Basa tu hata. Di pasu-pasu di hamura saluhuk na yan akona. Tubuh anak rengi seborong torok galadongan mura sahur batua. Matutu. Asa tubuh di tahara natakas tubuh be dipatsukan di huta. Di pudian ni tua-tua mura pukul di bawah gawa itu hatanya nggak bisa luhurna si tubuh anak bersama pangudong bor na matutu. Asa saat tidak solo saat mati batia saat di mana sakit yo di padar hamuna tua-tua mura martong aja lama tululonnya mata raja ngatur separa marhide ada sahur matua gawa itu hatanya nggak bisa luhurna di pudian ni tua-tua mura saat mau di pasu sata horas talaga biar matutu raja nami. Padohot sakana ka amang Mau dia tema dia hamura salu nana hotak. Hula-hula muna marga nababan nasian si pariama asahuk kak bakar sinakoto sige di tiang ni sopo dang pola behami manise Tulang. alanung ngatakas binoto disukun ni raja ni panise dihamuna nakaningan dina marhamaranggi dina saulaon takas tutu dinaung diadar homuna ditongani alamanon dinaung marujung ngolu sadana tua-tua siatonga-tonga muna imana burunami opu murni boruon los takas diadar hokamuna dina lao patupa adat nagok kamuna di parsaur matuaon dina borunamion laus takas dotutu di pamoto tamuna di jolo di mangajana dotumna humalia lao pasahaton muna maanon na borunamion tuinganan perbolasanna ima tu batu nabir dirihit na marsusun batu marlapis pinado muni ay kiyo Matutu raja nami. asahami sian hula-hula muna manamiakon maatongan tua mata dewata anggia di ulau munau di bagasan sadarion nama masu-masu ma amat tadi bata tua arena nengro di hamuna asa martada songo dolok marsipatudu songo nadia di ulau muna di bagasan sadarion di paninggalon ni nabur namion
asawat tibo mabarita gabe gajang barita horas tibo nang barita mamora ia kahata pasu-pasu nang dinalomuna anon sian raja di donga tubumuna borumuna terlumowi masian horong hula-hula sian gijang satu toru sian toru satu gijang asama jakon mai bareng manjakon mai atongan parton dion muna totong tami akonon nami dihamuna seluhut pinoparni naboru namion disude tinggal honna asa pepek saur matua madiakan au matua asai buru-buru magodang madiakan amet molo ado pinoparni naboru namion diakan di parsikolahan di parbisui tua natong molo petung adong dia ke anak nong matoras asa tibu di tongos Tuhan tasirokap nasida molo dia kana mangalului karejo saya di patongo Tuhan tamatong nahubar tulomoni rohana somani matok potong tamya konon nami disudihamu yanakon ni naboru namion asa horas hamuna tinggal di mona pasogi songoni ma nangaka na di pangarap molo petungarong no penaso tubuhan anak gira atong ditongos dewata di nasidas tubuhan anak molo petungarong naso tubuhan boru gira atong ditongos tuhata boru asa pangiduan nami tuhamuna dihamuna pinoparni na boru namion asa sadaro hamuna asa satai saulua kamu tudolok tutoruan asa basia jua-jua kamuna asa jumpa masongon di dokon di situa-tua dia muna asa palintang do pagawe na tumudal hon ni sitaduan ari mudo gawe molo tunglam takas hamuna marsi asa sauran nami mata miang nami songon no dokon ia mata nomor 2 dewata tunamat amat nomor 2 dewata asa bintang mana ruwiris ombun nasmurok didolok na parbatua asa dipudian ni naboru namion basa matong roa dewata ditongos madihamuna anak riris boru liat torok dongamu mai sahat tuna sor matua asa paduelan nami mandok asa tibuman na tiang di rumah tibo tiang ni sopo nunga si kacangur jala nagabi na buru namion alai pangidon nami mayat tonga tua matare bata asa ugabi madihamuna pinoparna nau pose asa saat masolu saat madibotiana di 3 rasa 1 homa di rodang di bulan asa nunga saat di sinar ramuna na buru namion mar tonga-tonga di alaman saatan non tapasahat na buru namion tuinganan perbulasan na asa tamyang nami mayatong atua mata dewata asa saat mahamuliling mangulu saat matu panggawian saat matu parhorasa siakum minarengan siakum minauli diakum dia kata pasu-pasu nauku pasahat tami totong huwa kami dorison songodalan ni tamyang nami ima ulos suri-suri nagajang ulos si torok rabu anggia tuh budian ni naboru namyo asa buya musika jang umur dohot si torok pinoparna godang na 10 sial lebar mau lihat itu lah jalan mula nadengkan dihami namar hula di namar boru asalas toto kusong pahami amat taraja inata sori pada naliat na lolodot na humaliang terlumobi ma amata dewata na martua asawai ma dihami godang mula-mula laos padomu matu godak soba
patongan parorasan dihami damarhula marmoru. Amang pandenami. Asaro kami mandapat tunggulan na. Pamamang kudang sabay. Natapat kami mamay.
koto kami di pasar tamuna dua tong galang-galang muna songon pasitua na tonggi dihami tulang muna dohot pasi pisang na tonggi diaka na tulang muna tamiyang nami mayatongan tua mata dewata asa maksikat margati may dihamuna asa sinur mana pinahan muna gawe na niula muna asa horas samu perdala-dala manghomo diaka nomor 33 matutur raja nami asa jumpa manino kondisi tua-tua donon nami madihamuna asa firma poki bahul-bahul mapat calongan asa firma tod dimuna saluhurna sailuru juak kadalan di pangomoan matutur raja alay nami tontong donon nami do tuhamuna raja di pamuron nami dia kadus nirohanta diaka ari-ari nok salpu di nama kata hita buhara janan babaru nami mau lihat ya ma tulang dihata buka hobuk pisau ibagi sesari romma raja nami pas atau nami tu hamuna monotung ibagi seperti kianope lauli masalu na di rusno ratai luang peraja nami roma hami lau pas atau pisau guari maraja nami saro hami lau pas atau mau lihat ma dihami hula-hula muna nasian si pariama lau panakokomuman ya tujabu songon buka hobung alai dang adong melebihi dos niroa asai godang do ai lau dos niroa si baik nasau ope las maroha nami di si hulumpok kami main romah guari matulang asaro hami dia ma berjodoh pasami songon sobani humuna si bagureni uhum di partuawan nina burunamion asa tujoloan niarion di hamuna saluhuk nasi raja di pamuron nami dinauk sude pinasat muna tuhami ima songot pisona gajang dot buka hobung marhiteon ringgit sitio suara tamyang nami mayatongan tua mata dewata anggiat matujoloan nyarion asa dihamuna saluhuna pinoparina baru namion ia tuduluk kamuna dapotan apa pagana lomak ia tua darah kamuna jupangan japalan nalomak ia tutoruat tamuna jupangan ay mual nagiyo anggia mato tutiona tahu muna aek lawinu muna asa donon nami masongon nidok kondisi tua-tua asa bagotido namar halto dolo kido namar robian horas hamni hula-hula muna majalo tugadana di hamuna mangalias tutu noang pe di hamuna perhobas buka Pariman Raja nami raja ne ula-ula tuksongoni pe galang ni sopani akageleng mo las berham pas-pas magaling mo tulang nami tuhamuna si raja ni pamuron nami ope upasay hami ma acara nami ate tulang bang tulang amang pande nami asa tinaway tio binay tupanuhatan ba madihami si tio las pado mudot pasata oras matutu tulang Miuka bakar sila deo sige nape sa paramanuku behali akka hula-hula mo lumatakas be disise amatta panapuli mo lima ahanggi muna
Elani bertu semanuk kupehami jurma dalam yang kadauli yang pasu-pasu dia munaya. Matutu Raja Nami. Perjalanan sehari ina kuberek kami na baru nami di sono pungusi murni. Naung dia lap tuhatta siap tonga-tonga mun. Perjolo dono nami dia muna salu na kaya nakona. Bolo tangis dang boy so tumatangis sa muna na kaya nakona. Jala dang boy sodok ro. Alay po sarahan nami di debata di paramjonggan di son. Mananyak ko kamuna salu na yan nakona. Asang dia tuak katikina nang ro. Asa dia pul debatahamu. Biakkan na pinasita ni rohamuna. Dinagtakas suberek kami na boronan yon. Di baik kamu, di sinar hamu, di tongan ni alaman. Di jolo ni sebagai ditua. Mamit-mamit tahun memasu-masu. Ni mara dalan ni pasu-pasu. Nanay si dalam muna. Di na pinasita ni rohamuna. Siari sa dari yon. Matutulang. Alani. Binakubigihan minaki patarot tahun na boronan yon. Tu batu na pirin naong jinamani aka pendeta alani posrohan nami di debata tiurano patarota game di taiti debataon tuda bunga marhite pasu-pasu nanai si pasaton ni raja nak kami akka ula-ula muna tu akka tikina nang atau debata mana mga puliha muna dono nami maria muna saluna asa belgat yang di rumah bergat yang disobok. Magavyo na boro namin. Alay po surahan namin di debatan mobil na tabiang namin. Gumagin ba kamuna at kanopos. Matutu Raja Nami. Alani, pinautakka subek kami naking manang diwobo mo. Patarot pa na boro tutaro pa rin ang pagsatap kinani. Laos di son. Bayan ang muna agad parsaring matuon na. Alani po surahan namin di debatan. Tuak kada masaudo mulu mobi matuhan nga kaula-ula mo. Alani manitang masumadi wata dia muna salu na raja niya kaburo namin. Asa matanda mo sukod dulu merpatulong sa manarian. Diyak ka hagabiyo dia muna nang diyak ka hasadaw tuak katik kinanando. Di pasu-pasu di wata mahamuna kaya nakon namin. Asa sungor ropo matsaray bosi mamipali. Dia kaya sadaw ni roha lumobi ma dia sadaw ni akahajugyo ni roha nama siya minaminan masih tukol-tukolan boleh tu merong dia muna kaya nakon nami popara ni iboto nami mamulaki tu akatikinan ng roho jalan muna siya tuatay takasamu bularok na humorani masih jual masih tukol-tukolan kamuna ayilo dalam ni debatama masuk-masuk dolo bolo sahata hamutu dulu sahata tuturuan jupang muna makakana sinalahan tarida na niluluan Matutu Raja Nami. alani nasot tubuha boro dipuri ni na boro nami o pungusungun niyo ipasu-pasu di matama tubuha na anak may tubuha boro Matutu Raja Bolon. diak ka naman sikola di pasu-pasu di matama marapis di dalam mga pustaran tuak katikin na nang iro asa jupang na niluluan tarida ng jalahan tuak katikin na nang iro Matutu Raja Bolon. alani dono nami ma Bulatung na kau tudolok dapotan paninaran natama na boy mga linggomi di suli na hamuna diak ka na maramaran tulutit tuat tamu tu na hotdog dapotan nagpabaga na lobak bolo tuhol tung pehamuna dapotan ay natyo atong di pasu-pasu di watama di hamuna si tumuni anak si tumuni waru natakas tumu tumak kasi gabirongan ya di joleng si hutarotong dipuri si mau dito nga to ngay siya buat ko. Matutu. Atong mga sumasuma di wata di hamula. Yak kahata na uli hata na rin kanak pasatan. Tuta kasyan no nga po muna sa kakamak to kali. Matutu Raja. Dora so pasatami. Ha mangguti hata pasu-pason. Buat dulu pasatami mauluson na lang. Ate marito hata muli ate muli saluna kaya ko namin. Bisok kami ro pasahatot dala di tamyang ngami ima marahite suri-suri na gadyang. Asang dia titik kinanang ro gadyang barita gabi gadyang barita oras di hamuna. Matutu. Dia katik kinanang ro gabi si gadyang umur hamuna.
asal hono nami dia mula selalu nak kaya nak kenal. Disuruh-suruh nagadang. Sama kira sena rumah majo sena monok. Dia ka persaulian, dia ka haja geo, dia ka tidit kinarang. Ma tutur raja nami tulang alani. Ano perlu kaya ka raja ni ang baru. Bam matulang. Pero kami ba. Bam matulang. Opya bang pa musim kami. Nunga jok kami di son. Tulang yak ka beweray namyong. Pasahatod dala ni tamyang ngami tu amat na nomor 2 di batalo mo biak katon kan penamaon. Ima marhide sul-sul nagadang. Alani amang baik di kami. Gondang mula-mula laos pado mo mga tukod kasapa. Asal dia perhorasan dia penggabian di seluruh nak kaya nak konanya katubig binanang ro. Asa sahata tudolo ko, sahata turuan. Bay Mariami gondang liat, lah di som mau pasahat tabi, suruh-suruh gajak dia ka pargan de konanya.
na sumarok di dulu di Purwatua. Pinita ni ulos mana mula sa nariyon. Tuwa na nariris bahamu baru torok takas may donga muna sa saudi. Matutu raja nami. Matutu asador hisador hatuador sumala hora-hora. Disudeha muna ya anak nami. Dorohis horas takas samu maduma alai tu bakal semua jadi. Matutu raja nami. Matutu bayron nami dope gadami bulu dia muna salut nakai anak nami. Asador lalu kata-kata nila putar di pasar tu bago asa satit ting saulo ang mahamuna. Di saluhuna ya anak nami. Bairing-iring anak patunggu-tunggu pahoku takas samu marnini alai tu bakal semua jadi marnono. Sama solu sama tu batean. Lain mahamuna bolu jala satu jala sorma mengakunan. Kau lihat jemaah tulang. Raja nami. Nang Roma hamar sopa tu roban mura. Molo tung sama dia pe. Dalam namar sopa tu hamura. Las marohan dia lagi. Las marohan itu dulu. Amang pada nami. Bagus nak sopa ya saru aman dapat tu kulo nami. Baru tu sudah Pariban. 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 Baru ay doktor tulang satu kota. Dah. Ito pasahama tu turasara turudua tun. Turasara turut. Pai, mawala pasama tu so. Iya. Atau pernah di studio. Oke, lema tu paparan ni daw pong upujumay. Dio karawa. Mami, hamal natin ang mata na. Udah sadu na
Disudirin apa pera mo na hindi ba tama na masu-masu? Matuto Raja kami. Akatudikin na nando. Matuto. Jadi, soalnya Mbak, anong dope? Pamahasate si Diodoy. Oh, pwede so. Lama! Ito na ulo nakin. Hai, naman pala dami.